3 1มาแล้ว Long story short, work pressure is really starting to wear me down. You got any medicinal recommendations, Mr. Jiaoqiu? I have just the thing, Mr. Albert. Take 2 mace of heavenward pepper, 3 tails of 7-star chili, and half a caddy of millet pepper. Remove the seeds and grind together with a splash of prickly ash cooking wine. Apply the mixture evenly and rinse after 20 minutes. Finally, apply a layer of starch, which will induce a detoxifying sweat. Good for the mind and the soul. นี่อะไรอ่ะ Dr. Jiaoqiu, ชาบูหม่าล่าเหรอ one exhausted around here. I should detoxify too. Well, Miss Yunli, start out by blanching some ingredients in a ทำไม premium ว่าเห็น broth, หม้อชาบู but มัน make sure it ดูหม้อ utilizes ใหญ่เกิน plenty of หม้อชาบูหม้อใหญ่กินกันกี่คนวะเนี่ย chilies. I see digestion issues on the horizon. Some coriander should help with that. Stay your hand! Return that evil herb at once! อะไรอ่ะ Thinkable. เขาไม่ชอบผักชีเหรอ Coming back to this place brings back so many memories. You know? Here you are. Everyone, this way. อุ้ยต้นถึงลงมาจากรถไฟด้วยเหรอ Fu will be holding the luminary combat art ceremony. เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ Greatly appreciate. จอมพลห้วยเคยนะห้วยเหยียนใช่ไหม Hello there. Hey, old metal. Which one do you want โอ้ to strike? ยตัวกระเปียกแค่นี้ถือโอ้โหถือดาบใหญ่มันน่ากลัวเหลือเกิน Master Yunli, look at how hard I've been training. I could take 10 of you. โอ้ยมีลูกศิษย์ด้วยน่ารักจังเลย Shackling prison on the Luofu is completely different from the one on the Yaoqing. It's completely underwater. โอ้โหอันนี้อะไรนะเจียวฉิวใช่ไหมอ่านว่าเจียวฉิวเนาะ There is always an undercurrent beneath the surface. Since you're already here, why not have a meal before you leave? My first meal after regaining my freedom is the วิตาโมเซอร์มาด้วยเหรอ blood of my fellow kindred. เดี๋ยว Miss ใครทำสู้ใหญ่อีกแล้วเนี่ย Chasing, gnawing, and tearing. They've all โอ้โห If this is what they want, I'm always up for a challenge. โอ้โหนายพลแล้วลืมชื่อเฟยเสี่ยวก็เอาด้วยเหรอเขามีฉากในตอนหน้าด้วยเหรอในแพทหน้าด้วยเหรอโหว่าอยากปรับเป็น180อยู่นะแต่ว่ากลัวมันกระตุกอ่ะมันจะไม่กระตุกใช่ไหมถ้าเกิดว่าปรับเป็น180อ่ะไม่กระตุกเนาะเราเชื่อมั่นใช่ไหมว่าเน็ตเราแรงพอ เราเชื่อมั่นใช่ไหม โต๊ะปาร์ตี้ชาบูหม่าล่านี่ว่า Xianzhou delegate, present. Xianzhou Yaoqing delegate, present. Xianzhou Luofu delegate present. Good morning. Good afternoon. And good evening. And to all our viewers far and wide. อุ๊ย To the version มีแอนิเมชันตอนหยิบกินด้วยเหรอน่ารักอ่ะ Steam Blue special program. As always, your avian buddy Albert's here to guide you through. Hi everyone, I'm Yunli, a sword master from the Juming. And I'm Jiaoqiu.
I may have the appearance of a chef, but I'm actually a healer. Greetings, everyone. It's ฮะ been a while. อะไรนะ I trust you're เป็น well. เชฟ A แต่ pleasure to actually have you three in healer the studio. Now, the Penacony เป็น vacation ฮิลเลอร์เหรอได้ has ข่าวว่า drawn to เป็นลบล้างธาตุภัยไม่ใช่เหรอ improve the Astral Express. อ๋อหรือว่ามีส Bound กิล for ฮิล a อย่างนี้หรือเปล่า familiar destination. ยังไม่ได้ไปฝันถึงเจียวฉิวมาเลยว่าเป็นสกิลเป็นยังไง Which is precisely why this program has invited Xianzhou friends, old and new, to welcome trailblazers back to an old stomping ground. Speaking of which, General Genuine, isn't this your first time on the special program? It is indeed, Mr. Albert, and I am deeply honored. Had I known of your program's culinary delights, I would never have delayed. Bon appetit, General! I hate to bring this up, but our catering costs for this episode were kinda spicy. If you'd like to leave a tip, we'd be extremely... Wait a minute. What's this hot pot got to do with you anyway? Didn't the pink-haired fox prepare it? Well, I'm a hot pot enthusiast, after all. Where I go, the spice follows. Your illustrious presence is payment enough, dear friends. Dinner's on me. What a gentleman! Your delicious morality will not be forgotten, good sir! Let's cut to the chase already. Why are we here anyway? It's like this. I assume you all received an invitation from the Seat of Divine Foresight, welcoming you to the Luminary War Dance. Yep, it's a martial arts ceremony. Competitors battle it out in a flash of swords, all for the title of Sword Champion. As a matter of fact, the War Dance is a festival commemorating the Rainbow Arbiter and the Cloud Knight's triumphant resistance against the abominations of abundance. As you know, the Law Fu's ambrosial arbor crisis was only recently resolved. Now is the time to regroup and raise our spirits, which is why we have chosen this moment to convene the War Dance. เขาบอกว่าหลัวฟูเพิ่งผ่านพ้นวิกฤตของต้นไม้โตแอมโบเซียอาร์เบอร์ที่โตขึ้นจากสเตลารอนเขาก็เลยใช้โอกาสนี้เชิญนายพลจากเรือต่างๆมาเข้ามาประชุมโดยใช้เขาเรียกไงนะงานดวลดาบอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวกลางในการเชิญเรืออื่นมาที่หลัวฟู That's why Yanqing has taken it upon himself to accompany the Trailblazers for the duration. Exactly right. In the version 2.4 Trailblaze Continuance mission, Finest duel under the pristine Blue One, Trailblazers will witness Yanqing's assiduous side and his new identity. I get it. One person, not enough. You need our help, right? Such a distinguished occasion surely merits the attendance of other esteemed guests. Of course! This Xianzhou Yaoqing delegation will be led by none other than the Merlin's Claw, General Fei Xiao. At her side will be two senior advisors, Jiaoqiu, the Jiaoqiu, as well as Moza. And as for the Xianzhou Juming, me and Grandpa... ก็จะมีนายพลเฟยเซียวแล้วก็โมเซอร์จากเป็นหนึ่งลืมชื่อเรือเมื่อกี้เรือเลยนะ Friends from near or far, we will welcome them with open arms. นั่นแหละเขาก็จะมาร่วมในเควสด้วย Quite the war dance. ลืมชื่อเรือ I don't want to lower your spirits, but I heard that the Trailblazers arrival doesn't always coincide with a happy... I mean, wasn't everyone fighting in the trailer? 3 Arbiter Generals in the same place at the same time? เขาบอกว่าจะมี3นายพลอยู่ในเรื่องเดียวกันที่เดียวกันเวลาเดียวกัน The alliance that General Jingyuan's conduct during the ambrosial arbor crisis may have violated certain laws of the land. Could it really be that? Oh boy, I knew where we'd get out. It's true that the other 2 generals will arrive on the Law Fu with a certain assignment. If you want to know the details, then ready yourself for the upcoming Trailblaze continuing story. Let us refrain from needless anxiety. The Law Fu will ensure a spectacular war dance. Right, geez, let's lighten the mood. I want to talk about my legendary new Swordmaster apprentice. She's been getting a lot of attention. She gets her own intro, right? March 7th? Of course! With the war dance right around the corner, March couldn't help herself. She set out on her own martial arts journey. Stay tuned.
คือยูเลียก็น่าจะมา coming up on the เพิ่ง program. มาถึงปะ Which reminds me. แล้วน้องมาร์ทเจ็บไปเป็นลูกศิษย์ได้กี่วันถึงไปลงประลองยุทธ์อะ and 2.5. ไปเป็นลูกศิษย์ได้กี่วัน The เถอะ Arbor crisis might be in the past, but the Trailblazers will continue to be important witnesses to the Xianzhou Lawfu's ongoing story. This separation has been difficult. We've missed the Trailblazers dearly. Here's hoping the Xianzhou Lawfu can bring everyone new and exciting experiences. แหม The broth คิด is ถึง ready. ผู้บุกเบิก Shall we add คิดถึง any ใครใน extra รถไฟหรือเปล่าคะนายพลเนี่ย We gotta make the most of the occasion. It's not every day we get to catch up with the Xianzhou pals. And speaking of pals, version 2.4 will be introducing a brand new map, the Shackling Prison. These pals โอ้ of โห yours, แมปใหม่ชักริงพิซ they're ซั all น in prison? Not all of them, not in the traditional sense. The Shackling Prison is under the Ten Lords Commission Administration. It's where Shui Yi and Hanya work. The Shackling Prison is where we detain criminals. แป๊บ It's cold, อยู่ and ใต้ forbidding Ten Lord entrance Commission is ทำไมทาง located เข้าเหมือน below อยู่ the waters ใต้ of Scale Gorge Waterscape. อยู่ตรงอยู่ตรงใต้สเกลกดวอเตอร์ An individual must first stand trial before being escorted to their cell. ว้าว For those guilty of particularly heinous crimes, we reserve special cells Có of dòng biting khúc jing jing cold or searing heat. อุ้ยกล่อง The interrogations of Blade and Locha were conducted in just such a place. เหลือช้าอยู่นี่เหรอ Doesn't sound like an easy place to spring a prison break. You can say that again. The Ten Lords Commission keeps a watchful eye, and the routes to the cells are Lava tangledด้วย webs filled with carefully designed mechanisms. เดี๋ยว Those seeking ไอ้ access เดี๋ยว must first overcome ไอ้ลูกบาศก์นี่มันไปอยู่ใต้นี้ได้ไง tests of ไอ้สมาคมลูก It บาศก์ would appear the Shackling prison is the haunt of สมาคมลูก wolf-like บาศก์ monsters. เขาเรียกไงนะมีเวลามี Orson? That's right. เขาเรียกไงนะมีอำนาจเอาลูกบาศก์ไปวางให้แก้พัซเซิลถึงในคุกเลยเหรอ Infamous for their กลัวคนในคุก inborn เหงาเหรอ moves. Upon entering battle, the Borison share แล้วก็มี stacks มอน of ใหม่มาโอ้โห bloodlust. When bloodlust reaches a certain number of stacks, they enter the moon rage state and become enhanced. Ooh. Watch your step, มี Trailblazers. โหมดเบอร์เซิร์กด้วยเหรอ Happened to catching up with pals. แค่นี้ยังตีเราไม่กลัว I'm สงสัย sure Shui Yi and สง Hanya สัย would ผู้พัฒ love นา you ค to งประ go มาณ and ว่ากลัวมอน express ตี your ผู้เล่นไม่ตายมั้งบัฟอะไรมอนเยอะแยะเลย Anyway, with the new ที่จะมีโหมดเบอร์เซิร์กมีโหมดจันข้างมาให้มอนอีกเหรอ Ming and the Yao Qing. โอ้ยนอนหยุดรีกินอีกแล้ว With a gifted young girl, Yunli. เราไปดูยุนลี่กันโอ้อันนี้คือทรานซิชั่นเปลี่ยนฉากเหรอนั่นล่ะตัวอะไรเนี่ยแมงมุมก็ไม่ใช่หิ่งห้อยก็ไม่เชิงตัวอะไรตี ตบทีเดียวคือตายเลยเหรอตัวก็แค่นี้ดาบก็เท่านั้นเนี่ยตอนแรกหยุนลี่วานนึกว่าเป็นธาตุไฟทีนี้พอไปอ่านดีเอ๊ะกายภาพมอยทีกายภาพ Some 60 or 70% of all the Xianzhou's armory comes from the artisans of the Zhuming. Ever since I was little, I've studied sword mastery and weapons forging with my grandpa. I mean, the Flaming Heart, Huayan. Grandpa's always been nice to me. He loves me, you know? Miss Yunli is a talented young lady fascinated with swords. She sees renowned swords as treasures. Some say she can even communicate with them directly. To her, swords are more honest than people. She lives by the phrase, swords make acquaintances, fighting makes friends. Oh? อ๋อ It so ที่มี happens อาร์ that ต on the ไฟคือเรีย Lawfu น there is an วิชา able ดาบ young มาจากปรมา man จารย์ with ไฟนี่ a similar love of the โอ้โห sword. แต่ตัวตีเป็น I กาย have a ภาพ feeling นะ you two might get along. You mean Yanqing? He doesn't know the first thing about swords. He collects them like they're going out of fashion, then never uses them. I can hear those blades crying from here. เอานะเขาบอกว่าอย่างชิงจะซื้อดาบมาไว้เก็บไว้สะสมไว้เฉย And not to mention, ๆคุณแม่เข้าใจเหรอ see the คน giant ที่ sword เขาช I อบ use? ดาบแล้วเขาอยากมีดาบเก็บไว้สะสมมา He might not be complete, but he's already stronger than anything out there. Weapons of this caliber usually get their own name. What do you call them? Not bad, Feathers. Finally, someone who understands swords. I gave him a unique name for the ages. Old Metal.
It has a ring about it. I like it too. Me and Old Metal have a deep connection. Every time I get into a scrap, I ask Old Metal, which one do you want to strike? Old Metal usually says something like, let's start here and end there. To which I reply, oh, all of them? All right. Old Metal's adorable manner belies his formidable stature. Yunli might be young, but she's confident and unafraid to speak her mind. It's time we took a look at her skills on the battlefield. As a physical type character following the path of destruction, gentle persuasion isn't really my style. When using my skill, I restore my own HP while dealing physical damage to a single target and adjacent enemies. What really sets you กดใช้สกิลฮิวตัวเองขึ้นมาตึ้งหนึ่งแล้วก็เดียวดาเมจกายภาพกับศัตรู dealing damage to the target and adjacent enemies. Bears a grudge and knows ถ้า friend เกิด from ตัวเองโดน foe. ตี She ก็จะ doesn't mess around. You gotta โต้ use ตี the enemy ดาเมจ strength กายภาพกลับ against ไป them. After using my ultimate, I acquire the parry state, which allows me to sustain lower damage and ใช้อัน taunt ติยู all แพรี่ enemies. สเตท In addition, my ordinary counter is upgraded to powerful counter, which deals higher damage. ถ้าเกิดมีมอนตีมาก็จะตีดาเมจกลับไปเมื่อกี้เห็นต้านสถานะคือมันต้าน 100% ป่ะ ถ้าต้าน 100% นี่ก็น่าสนอยู่นะ Nope. When using my technique, I obtain a special effect for a set duration. If an enemy launches an attack during that duration, the attack is blocked, and upon entering battle, I launch a powerful counter on a random enemy. สกิลเทคนิคก็คือถ้าเกิดกดใช้แล้วมีมอนตีในตอนที่ระยะเวลาของเทคนิคมันยังอยู่พอเราเข้าเราเข้าสู่โหมดการต่อสู้น้องจะตีโต้กลับไปก่อนเลยพูดอธิบายรู้เรื่องปะวะเนี่ย แล้วก็มีภารกิจเพื่อเริ่มทางของยุนลี่ Wait, you brought something else too? Let's see. Let's save that for another time, shall we? Now remember, หลังจากที่เรากลับมาที่เซนโจโรคูที่มีเขาเรียกนะ So if Yunli is also set to compete, ยุนลี่ก็เลยเชิญเราให้มาเข้าร่วมในพิธีมอบดาบเหรอ ก็พิธีดวลดาบหาปรมาจารย์ดาบแหละแต่มาอยู่ในภารกิจเพื่อร่วมทางเหรอ Watch us. Easy now. External heat needs inner cooling, as they say. Sounds like another difficult challenge for Yang Jing. You guys sound so right. Let's move on to another new character, shall we? Hail to Yao Jing, and soon to be making his appearance. It's military healer Jiaoqiu. เจียเฉียวออกเสียงถูกต้องเนี่ยเจียฉิวมาล่าหรือจะเป็นน้ำใสหรือจะกินทั้งสองอย่างเลยดี อันนี้เขาเรียกว่าพริกอะไรนะสกิลเป็นหม้อหม่าล่าอย่างนี้ด้วยหม้อชาบูไม่ต้องเลือกเลยน้ำใสหรือหม่าล่าเอาทั้งสองอันไปเลยยิงหยาด I've heard much about you. You're too kind, General. My visit to the Luofu is only in aid of keeping a promise. You owe someone a tasty meal? Well, taste is secondary to nutrition, Miss Yunli. I'm curious, Mr. Jiaoqiu. Under what circumstances would you usually open your eyes? Forgive me, but your beef is overcooked. จริงเหรอถามว่าทำไมไม่ลืมตาบ้างหรือว่าโดนสาบหรือเปล่าเจ้าชิบันลืมตามาฮะอะไรเนี่ยนายคนเล่นมุกอะไร Well, I am employed as a military healer to the Yaoqing's General Fei Xiao. เป็นฮีล You เลอ could ร์ consider me one of her retainers. I'm accompanying the general to the Xianzhou Luofu for this war dance ceremony. แปลว่าเล่นผ่านแปลว่าคุณที่เป็นผ่านลบล้างไฟนี่คือฮิวได้เหรอ Well, you see, Miss Yunli, I believe in culinary medicine. The notion that we are what we eat. The arts of cooking and healing are one and the same, which is why I spend so much time delving into the spicy miracles of medicinal cuisine. A meal is not simply a merry occasion.
but an opportunity for food to work quiet wonders for our biological systems. เขาว่าอาหารก็คือยา Isn't that beautiful? Why bother dividing the pot into 9 sections if you're gonna eat from all of them? I am a self-confessed chow hound, Miss Yunli. I eat, and then I leave. Oh, you ain't going anywhere yet, Doctor. Delicacies aside, let's talk some more about that healing of yours. Before you came under General Fei Xiao's command, you were well known in the Xianzhou Yaoqing's alchemy commission. You went on to cut your teeth as a military healer with the Cloud Knights on campaigns for the hunt. I heard you decided to retire, only returning to service at the personal request of the Cauldron Master. Some people prefer work to leisure, I suppose. Well, I am fortunate enough to be respected for my craft. Some even go so far as to deem me a miracle cure. As General Fei Xiao's strategist, Jiaoqiu applies his taste for spice to battlefield tactics. Combat is a bubbling broth, with each side occupying one half of Yunyang Hot Pot. Indeed. Battles are marked by myriad changes, เขา constantly บอกว่าเจียวเฉียว evolving เป็น in ค a น dance ชอบ of yin ปรุงอาหารรส and เผ็ด yang. แม้ว่าจะเป็นในฮอตพอตด้วยก็ตาม They say foxes are cunning creatures. Seems like Mr. Jiaoqiu is no exception. I think it's time we took a look at what our delicious doctor can do on the battlefield. Well, about time. I am a fire-type character on the path of nihility. When using my technique during exploration, I create a special dimension. After entering battle with an enemy within the dimension, I inflict them with fire damage. And there's a possibility of following up with a stack of Ashen Roast debuff. So, อ๋อก็คือสร้างฟิลขึ้นมาแล้วพอตีเข้าไปปุ๊บก็จะทำให้มอนนะติดดีบัฟไฟหนึ่งติดดีบัฟไฟหนึ่งสถานะไอ้ลิง Indeed. Case in point, if I were to use my skill to deal blast damage, there would be a chance of simultaneously inflicting a stack of Ashen Roast on the target. Did you just throw spices into the battlefield? Sharp eyes, General. After launching my ultimate, the battlefield becomes an enormous Yuanyang hot pot. The enemies are trapped in a searing broth, which inflicts damage on each and every one of them. At the same time, the effects of Ashen Roast are compounded for enemies inflicted with the debuff, in line with the current highest number of stacks. Immediately after, a field appears, which lasts for a set number of turns. Whew, all these hot pop visuals are ก็คือ making me กลางฟิล hungry แล้วก็แปะดี again. บัฟถูกไหม What does this field do exactly? Enemies within the field sustain greater ultimate damage. And during their action, there is a chance they will be inflicted by a stack of Ashen Roast. อ๋อ it แล้ว would ก็ follow เว that ลามัน if, for โจมตี example, ก็มีโอกาส Aggro ติด were ส on แต็ก the ขึ้นมา team, อีก you would be able to help her acquire ultimate charges more quickly. Absolutely right. Nice of you ก็ to คือเอามา invite บัฟ the เล่น enemy to dinner อาเชลอนได้ดี before ขึ้นอะไร showing เนาะ them the คือมัน door. ติดดีบัฟบ่อยยิ่งติดดีบัฟบ่อยอาเชลอนยิ่งติดได้ Word ไว of ขึ้น advice? Order out next time, fellas. รู้ต้องไปลองเล่นดู Well, เรา we อะ got to know new เป็น friends ลิง from both ที่ the เขาอธิบายมาอย่างไง Xianzhou อะ and ถ้าเกิดไม่ใช่ภาษา the ลิงอะ Yaoqing. ก็ไม่เข้าใจหรอก Let's จ turn นกว่า our จะได้ไปลองเล่นดู gaze to 2.4 banner info. In version 2.4's first half warp event, Trailblazers can ตัวเลข acquire the limited มา 5-star กับน้องหั character ว Yunli, as well as the รอด limited ตัวไป 5-star character ทอดตัวไป The limited 5-star light cones, dance at sunset, โอ้เลข and คนน่ารัก Night of มากเลย Fright อะ will be boosted. A cat is a human's Dance best at friend. sunset You certainly have a cat-like energy to you, Miss Yunli. Let's move swiftly on to this version's second half warp event. สปาร์เกิลเหรอ Limited 5-star characters, ตายแล้วใครจะกดเจียวฉิวเลยแล้วใครจะกดเจียวฉิวอุ้ยตายและคนน้องมีนา Earthly escapade will be boosted. และคนน้องมีนาน่ารักที่สวยมากเลยอะ Moment for our fox friend. Moments spent in the cool เราไม่กด shade ไล of ค์ an โคนนี่ old หว่า tree should be used for ว้าไม่กดไล admiring ค์ the โคนนี่หว่า surrounding scenery. Couldn't agree more. อุ้ย And then อุ้ย what's ไลค์คน wrapped? เจียวฉิวลืม The ตานิด version นึงปะเนี่ย 2.4 warp banner will feature a familiar face Price of the 4-star light Prices cone. to bloom Poised to bloom. She has the presence of a สวย true มากเลยอะ swordmaster. เดี๋ยวประสาน Someone's been taking their training seriously. เดี๋ยว Without ตัวน้อง further เป็นล่า ado, สังหาร let's โดย take a ความทรง closer จ look at the fruits of ำ Marth's และหลายคนเป็น journey ประสานมา as a Sword Master Apprentice.
เอาไปใส่ให้ไข่เนี่ยโอ้มีพรีวิวน้องมีนาด้วยเหรอน่ารักอะถวายไปนี่คือชานมไข่มุกนะคะเดี๋ยวชานมไข่มุกแล้วกรุณาให้ตำแหน่งแชมเปี้ยนกับดิฉันด้วยเถิดสักที่ไหน On returning to the ภาคอะไรวะเนี่ย Xianzhou, March 7th is brimming with excitement for the upcoming war dance and decides to learn swordplay from Masters Yunli and Yanqing. I เรียน still วิธี vividly ดาบจากยุน remember ลี่แล้วก็เยี่ยง instructing ชิง Yanqing in the way of the sword. Now he's already passing on his knowledge to others. How time flies. March 7th might be a rookie, but she's also a natural. Her master taught her the best in Juming swordplay. So, naturally, she's made quick progress. Yanqing is also March 7th's master. To deprive an inquiring mind of tuition is not in his nature. Right you are, General. I heard that ต่าง March อาจารย์ 7th ต่าง was ขิง a ลูกศิษ bow ย์กัน and arrow user. Brave of her to take น้อง up ยู the รี่จะว่า sword น้อง and มาเป็นคนเรียน no รู้ไว doubt a นะ challenge for her masters. I'll say. Not to mention Yunli and Yanqing's swordplay isn't exactly similar. Will March 7th end up with a weird mix of styles? You're overthinking things. If you're dedicated to the sword, you just need to swing it. Oh, follow the sword and ยูรี่บอกว่า victory will คิดมากไป follow. แล้วเวลาจะใช้ดาบ We อะ got a lot of talking. ดาบก็แค่ Time to see แกว่ง March ไปเท่า 7th's นั้น swordplay in action. March 7th, the Hunt's basic attack deals imaginary damage. When using her skill, March 7th selects a teammate as master and presents them with a special beverage to increase their speed. What a good apprentice. As a promising ใช้ young สกิล student, ท่าแล้ว March ทำให้ส 7th has ปี a ด keen ของคนที่เรา understanding เลือก of เพิ่ her มขึ้น master's style. When her master Yeah. launches an attack or ultimate, March 7th acquires charges. When charges reach a set number of stacks, she แล้วถ้าเกิด immediately ตัว takes action ตัว again นั้น and ตี obtains an น้องมา enhanced จะได้ basic ชาร์จ attack. Her enhanced basic attack deals set hits of damage to a target enemy, with a chance of dealing further hits. Just a อ๋อ chance. แล้วน้องมาก็จะทำดาเมจ A ให้ไง rookie, remember? เสริมพลังการโจมตีปกติ But they แล้วก็ตี can surprise you all the ดา same. เมจกี่ตัว Depending เมื่อ on กี้ her เห็นตัวเดียว master's path, her specific attacks possess additional effects. That's right. For example, masters on the paths of destruction, erudition, or the hunt ตีตัว can เดียว cause specific attacks to deal additional damage. And masters on the paths of nihility, harmony, preservation, or abundance can raise the toughness reduction of specific attacks. Putting learning into practice. อ๋อถ้าเกิดไม่ใช่ผ่าทำลายล้างถ้าเป็นลงผ่า After อื่นก็คือ using จะ her ทำให้น้องมา March 7th can ลด deal damage เขาเรียก to อะไร a นะ target enemy while ลดค่าความทน improving ทานของ her ศัตรู next ได้มากขึ้น enhanced basic attack. And for those who are ว้าว wondering what having March as an apprentice is like, there you have it. March 7th is humble and learns from all her allies. During exploration, for every time a teammate uses their technique, March 7th acquires a charge at the start of the next battle. When using her own technique, she regenerates energy at the start of the next battle. It must be a great privilege that's to right. have anใช้เทคนิค apprentice การ with รี energy such เหรอ powers of perception. Well, get this. Completing specific tasks in the version 2.4's Trailblaze Continuance will unlock March 7th the Hunt. Once unlocked, a path-switching option will appear in the character interface for this. That's my apprentice. She certainly does have the aura of a heroine. เปลี่ยนผ่า Oh, they've แบบ got MC all these เลย around. เปลี่ยนผ่าไม่พอเปลี่ยนชุด More ด้วย exciting updates after the break. อ่ะโค้ด2เดี๋ยวเราค่อยไปเติมเดี๋ยวว่ามานะทุกคนสักครู่เสียงยิบยับยิบยับยิบยับ
Welcome back, Trailblazers. It's time we took a look. Version 2.4's all new events. As the war dance approaches, guests and visitors from all corners are converging on the Wafu. But not all are เกลียด harboring ชื่อ noble สาก้า intentions. ออฟพิมาเวโร I'm เบ sure all ส you remember a certain IPC เฮ้ยมีช่องแชท representative รูป by the น้อง name มาร์ช of ด้วย Scott. อุ้ยน่ารัก The Alliance is very familiar with the conduct and deeds of the IPC. Hardly surprising. Well, Scott is out to demonstrate that Xianzhou swordplay is no match for IPC tech. Ooh, not only does he have a mech-related provocation in store, but also wants to assert his authority through battle. For real? I think me and Old Metal owe this guy a beating. Or 10. Hold your horses, Miss Yunli. As a matter of fact, your apprentice got a little impulsive and took up the challenge. She's due to face off against her opponent in just 15 days' time. A familiar turn of events. Are we able เมื่อ to กี้ assist Miss เมื่อกี้ March อะไร in this นะ endeavor? 15 days 15 วัน To help March defeat this IPC, น้องมาร์ช Nick, เรียน 15 วันเลยเหรอ Trailblazers เรียน will take เรียน up วิ the ชาดาบ position of 15 วันเลยเหรอ personal trainer. The goal? Develop a 15-day crash course in swordplay. อ๋อ 15 กิจ days? กรรม Crash course? Mr. Albert, กิจกรรม have you 15 heard the วัน proverb, haste makes waste? Have you heard the proverb when needs must? Between me and Yan Qing, we've got the sword skills to provide ทำ the ไมหน้า best crash course หน้า in กิจกรรม town. มันดูเก่าๆขนาดนี้ Balance training ต้องบอกว่าสม also เป็นน้องมีนา requires rest, โอ้โหมาเป็นอัลบั้มมังงะเลย The fabled work-life balance. Sounds like you've got to figure it out, Miss Yunli. Results or your money back. I have a feeling Miss March will have some fortuitous encounters and crucial assistance along the way. Oh, I might just have to offer a helping hand myself. The encounters and sword training experiences that March accumulates will Yeah. dictate the nature of the Kita story's kumaki daw. conclusion. The end result will always be a solo confrontation with Scott, though the nature of the showdown ก็ will คือ also เป็น vary กิจกรรมที่ accordingly. ช่วยน้อง Following the อุ้ย ending, แจกอีโรดอนด้วย Trailblazers can acquire โอ้เป็น stellar กิจกรรม jade ขายน้องมาร์ช March แต่ 7th, ไม่ใช่อะไรหรอกกิจกรรมขายน้องมาร์ชแล้วก็แจก With ไอ the โรดอน combined assistance of her friends, surely Miss March will prevail over Scott. Absolutely? As long as a swordmaster is worthy of the sword in their hand, they have nothing to worry about. Wise words indeed, Miss Yunli. Oh. Let's move on to another event. After leaving Penacony, I'm sure Trailblazers will remember with fondness. เกมนี้มันเป็นอะไรเนี่ยครับมันเป็นอะไรกับถังขยะมากนะเนี่ย It would seem these old ถัง friends ขยะจากเพน have นาคนนี่ยัง appeared มา on ถึ the งที่เซียน Xianzhou. โจเลยเหรอ Up here they have. And a medical intern from Penacony is on the lookout for an assistant. Their goal? To complete a series of shoots to uncover the secrets of the Mars drug. Wait, what? They're doing a trash can shoot? You better believe it. The intern in question is Randolph. And just like the Trailblazers, they're a trash can enthusiast. If you spend enough time in the cosmos, there's nobody you won't encounter. Trash can enthusiasts? Comes with the territory. During the event, Trailblazers must use the photography software อะไรวะเนี่ย provided by Randolph อีเวนต์ to อะไรวะ take เนี่ย pictures of trash cans hidden among the crowds. ทำไมถัง Different ทำ trash ไมไฮโซ cans ถัง need อยู่ different ทั่วเซียนโจหมดเลย Some เนี่ย trash cans even adopting special movements. Do your best to get them all on film to maximize your points and complete the stage objectives. And a friendly reminder, trash cans may appear unexpectedly เกม and นี้มั without น warning. Trailblazers wishing มัน to catch them all มัน will ใช้ need ไฮโซ their ถัง wits จริงจัง about มากเลยเนี่ยไอ Now เกม this นี้เนี่ย event isn't confined to the Xianzhou. เดี๋ยว Your old friends have also appeared in อีกกิ Bellabong. จกรรม Rumor ก็ยัง has it that เป็นไฮโซ Bellabong ถังอยู่เหรอ have recently been attacked. ไอเกมนี้มันจริงจังกับถังมากเลยนะเนี่ย To resolve this case, our trash can friends need the strength of Trailblazers and Bellabongians alike. And that's the end of the trash can related content for this version. Right? Don't speak too soon. In the Trailblaze Friendship is Magic event, Trailblazers need to use specific characters to play the role of magician and summon a special trash can comrade, Letter Pony, to fight alongside them. A trash can summoning magician.
Does this sorcerer อันนี้คืออะไร have any Case other can payable abilities? Of course! ไฮโซถัง payable Skill and ultimate will acquire all new combat effects with the power to command minicans during battle. The minicans' attack and defense abilities will depend on which character is used to summon them, adding further layers to the combat experience. For example, the skills of certain magicians เกมนี้มันจะกาวไปถึงไหนวะเนี่ย battlefield up to a maximum of 5. The more minicans on the battlefield, the higher the attack, and the more energy regenerated for the magician. เกมนี้มันเอาทุกอย่างนะมันอะไรก็เป็นไปได้มันเอาทุกอย่างเลยจ Minicans ริง can even enter an ultra gold state and receive extra buffs. And you มันเอาทุกอย่าง scratch จริง the surface. ถัง payable ก็ Trailblazers มา who wish ว่ะ to test the limits of magical trash can strength can do เดี๋ยว so เมื่อ in กี้มันไม่เปิดสกิล game. พอยต์ด้วย The event will launch a มัน new เอาทุกอย่าง challenge จริง stage เกี่ยวกับถังเกม with เนี้ย 5 stages total and each stage split into 2 difficulties. After completing the initiation trial challenge, Trailblazers can unlock the official trial difficulty for an even harder test. See you on the battlefield, friends. I need another breather. Don't go anywhere, Trailblazers. More exciting updates after the following broadcast. โค้ดสุดท้าย Welcome back, y'all. As always, in version 2.4, แล้วก็ see ปิด the หมุน return of 10 free warts and the gift ตู้ of ทองเลย odyssey. ตั๋ว Check ท it อง out. I was waiting for you to say that. Some comforts are here to stay. And of course, there's also the double events. แล้วก็ Planar Fisher and Garden จะเลไลน์ Plenty. คูณ 2 และ Remember ใคร to แอกคูณ complete the 2 แล้วก็ simulated จักรวาลประดับ universe คู or ณ 2 divergent universe for double planar ornaments. And we haven't even got to this version's system optimizations yet. Starting with the relic system. When using the filter function to screen relics already in your possession, filter choices can be saved for a faster selection process. Meanwhile, in the relic inventory, Trailblazers will find new quick lock and quick discard functions. When choosing relics for a มีฟังก์ชัน quick relics will be sorted according to the quick lock แล้วก็ character's relic set quick pink prioritization, with quick the lock most และ quick suitable pink relics appearing first. There's also a new feature for relic substat อ๋อ recommendations. มี recommend By มา using the แล้ว recommended relics เกม feature, ที่รัก not เราเป็น only อย่าง can นี้นี่เอง Trailblazers view a character's most frequently used relic set, but also the recommended main and subsidiary stats. And finally, when checking Simulated Universe Interface and Cavern of Corrosion in the มี Interastral บอกด้วยว่าลิลิตไหนเหมาะกับตัวละครตัวไหน โอ้โห สวรรค์มาประโหด How considerate. Now, ความเจริญอย่างใด Trailblazers ที่มันเจริญอย่าง come นี้ into contact with new versions, captivating events, and time-limited rewards. 2.4 แล้วก็ has มี added an Unlock advanced Now access feature for both Trailblaze Continuance and events. ก็คือสามารถไปเล่นได้เลยโดยข้ามเควสในเรื่องที่ต้องใช้ไปก่อน They can still experience the new version's events and missions? You got it. Trailblazers who've reached level 21 will see a Play Now icon appear on the event page for events with advanced access eligibility. Just select the icon to join the experience. Now that's an optimization. Ready and waiting. Ooh. In the mission catalog, missions with early access will feature a special icon. Maps yet to be unlocked will get temporary map teleportation access while also featuring a special icon.
Trailblazers can freely switch between the displays for the normal map and the temporary maps unlocked as a result of advanced access event activation. And what if Trailblazers achieve the normal event activation requirements during the course of early access? Good question. In that case, the event will terminate the advanced activation state and the temporary map channel will close. However, game data will be retained and Trailblazers can continue participating in gameplay as normal through the event stream. Which is when I get my hands on the limited time event rewards. In other news, in the not too distant future, a new episode of Knowing the Universe will be upon us. We've invited celebrated novelist Yoshiki Tanaka to be with us on the program. Together, we'll be exploring thoughts and imaginings on the subject of the boundless universe. A huge thank you to Mr. Tanaka for his participation. Man, I can't wait to see that episode. And finally, intel on a mysterious collaboration destined for launch in 2025. For more intel, for official announcements, Trailblazers. เดี๋ยว Collab กันยังไง of the version 2.4 special program. ได้เหรอวะ Returning to the Xianzhou, getting to know คือยังไงเราจะมีสกินจาก Unlimited Break Work มาในโครงการ Star Rail หรือว่าเราจะไปเกมกับเขาหรือเขาจะไปเกมกับเรา 3 Xianzhou generals in the same place at the same time. Who knows what kind of stories will unfold? Let us all bear witness to the future of the Xianzhou Lawfu. See you in the next one, Trailblazers. ไปแล้วเหรอ See you next time. ทำไมไปง่ายจังอะจบไลฟ์แล้วเหรอ โม้หรือเปล่าไม่โม้หมุนแล้วไม่โม้ก็ได้ มาขออนุญาตดู เชื่อเลยอีกรอบ คราวนี้มีซับมาให้ด้วย You know? Here you are. Everyone, this way. The Xianzhou Lawfu Everyone will be this holding way. the Luminary Combat หยุด Art Ceremony. เนี่ยนี่เลยนายพลห้วยเหยียนเขาชื่อนะห้วยเหยียนใช่ไหมห้วยอ่านถูกป่าววะห้วยเหยียนโอ้ยสรุปเขาจะเป็นเพย์เบิลให้เราใช่ไหมอันนี้คือหนวดใช่ไหมหนวดผมโอ้ยนี่ก็ผมนี่หว่า Your presence would be greatly appreciated. Why are there Boris in here? บริซิงว่าไปดูในเพจมานะบริซิงก็คือเผ่าหมาป่าข้างใช่ไหมหมาป่าที่มีจันข้างใครนะอย่างปกติแล้วเผ่าอายุยืนก็มีมาราสตักใช่ไหมของเผ่าหมาป่าก็จะเป็นจันข้างเวลาแบบดูดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยจะแบบว่าเบอร์เซิร์ฟเปิดเบอร์ลิ้นเป็นอะไรเปิดโหมดเบอร์เซิร์ฟได้ The shackling prison on the Lawfu is completely different from the one on the Yaoqing. It's completely underwater. Wherever crowds gather, there is always an undercurrent beneath the surface. Since you're already here, why not have a meal before you leave? น่าจะกลัวว่าท้องน่าจะแตกก่อนไป After regaining my freedom is the flesh and blood of my fellow kindred. My นี่อยาก condolences. ใครทำเสวียอี้เนี่ย Memories of chasing, gnawing and tearing. They've all come back. If this is what they want, I'm always up for a challenge. ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวขอดูอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็เป็นสรุปแล้วกันนะว่าแพท 2.4 มีอะไรบ้างมีน้องมาร์ชราชสังหารจินตภาพน้องมาร์ชนี่ดูเลยน่าเล่นอยู่นะแล้วก็กิจกรรมเขาเรียกไงนะมังงะน้องมาร์ชฝึกน้องมาร์ชเป็นปรมาจารย์ดาบ แล้วก็มีแพทย์ฝึกหัดก็คือให้เราไปช่วยทำไฮโซถังในเซียนเจอแล้วก็มีไฮโซถังเพย์เอเบิลให้กิจกรรมที่เกมนี้มันเอาถังจริงๆขออีกรอบ
Coming back to this place brings back so many memories. You know? There you are. Everyone, this way. แสดงว่าเย่ชิงจะเป็นไกด์ให้เราใช่ไหม Xianzhou ที่ will นี่ be holding the Luminary Combat Art Ceremony. Your presence would be greatly appreciated. Why are there Boris in here? ดูซับไปด้วยดูภาพไปด้วยตาจะลายด้วย Hello there. Hey, old metal. Which one do you want to strike? Oh, all of them? อ๋อนี่คือดาบเนาะใช่ไหมลูกพี่เหล็ก ลูกพี่เหล็กเลยเหรอ Look at how hard I've been training. I could take 10 of you. The shackling prison on the Luofu is completely different from the one on the Yaoqing. It's completely underwater. แต่ว่าของเย่าชิงไม่ได้อยู่ใต้น้ำใช่ไหมเอ๊ะเดี๋ยว Wherever The crowds shackling gather, there is prison ที่ always an undercurrent beneath the surface. ที่ก่อนต้านเถิงมามันก็อยู่ใต้น้ำอยู่แล้วใช่ไหมเพราะทางเข้าอาจจะคนละที่กัน เดี๋ยวว่าจะรอดูตอนแมปมาถ้าเกิดมันทางเข้ามันอยู่ที่สเกลเคปออฟวอเตอร์นะเดี๋ยวจะตีให้ My condolences. ปกติเข้ากันยังไง Memories of chasing, gnawing, and tearing. They've all come back. If this is what they want, I'm always up for a challenge. แหมต้านเถิงใช้ร่างปกติแปลว่าน่าจะไม่มีซีนอะไรให้ต้านเถิงออกมามากจอมพลเฟยเซียนน่าจะเอาอยู่น่าจะไม่ต้องถึงมือต้านเถิง แต่ถ้าปากหอกต้านเถิงนี่เหมือน โอเคก็เอาเป็นว่าคลิปตอนไหนจะเป็นคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบลงเท่านี้แล้วกันนะก็ดูกิจกรรมเวอร์ชันซ้ำไปก่อนแล้วกันนะก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะทุกคนอิสานะจ๊ะ